Keda prepará, keda rustig. E ta bai ta un bon, e ta bai ta tremendo. Ke mei di nos sa sigur ku e fiesta aki ta bai bira algu espektakular. Pa tur esnan ku a bai paranda di fin di aña ke keda ku gana, Randall ta bai ripití òf Randall ta bai sigui ku e paranda. Esaki no ta paranda di fin di aña, ta paranda di henter aña. Ke men di Randall ta bai kompañá Curaçao Lions Club pa ku e fiesta tremendo aki den nos parti musikal. Mi ta djis pasa e mic over p'e pa e djis no no divulgá masha kos, djis pa e duna djis un tiki introdukshon di kiko nos lo por bai spera i tambe nos ta bai tin un sorpresa chikitu tambe ku nos lo ta presentá despues. Ok, danki. Masha danki. Bon tardi tur hende. Ya, pa mi, pa nos, ta un placer grandi di por haci e e cos akinan. Semper mi a stima carnaval, semper mi a gusta tumba, y mi tin mi orkesta. Loke nos ta bay haci ta nos ta ban duna un tremendo presentacion durante e Jump and the Lions. Nos ta bin cu e banda completo di diesshete musico. Ke men algu kompleto ku seis bras, mi tin mi tres kantante fabulosonan ku ta dos di nan t'ei, Yomaria Grijt t'ei, Dibo Di t'ei, Richie Rich, Rich Pieter no t'ei, e no por t'ei presente pero e tambe lo forma parti, nos sa nos sa ku nos tin ku Rich i Dibo nos tin dos tumbero fantástiko ku nos sa ku nos por buta ku por buta henter e jump in riba pia. Huntu ku Yumaria, di Yumaria nos sa ku e ta un kantante fantástiko, ke men e tim di tres kantantenan aki huntu ku mi orkesta ta un éksito garantisá. Mi ta broma hopi, no? Anto nos ta bin trese ègt loke ta bai pasa ta gewoon ta un jump en e kos aki ta bai ta. Esei por ta no ta e kos ku hendenan lo pensa ku e orkesta kinan ta hasi hopi lia, pero hendenan ku a wak nos aktividatnan sa, por ehèmpel durante di E ultimo paranda di fin di aña nos a toca un combinacion di dos tumba, un tumba di Dibo y un tumba di Rech, anto henter Brakkeput tabata riba pia. Ke men exactamente esey ta bay tuma lugar. Y cu un banda completo, pasobra esey ta parce mi e cos di mas fantastico cu nos por haci e cos aki, buta e tumbanan zona mesun grandi cu nan ta zona ora nan zona, por ehempel, durante un festival di tumba. Ke men cu line-up completo, nos tin un sorpresa chikito. Tambe, e sorpresa eigenlijk no ta hopi chikito, nos ta bai tin un partisipashon estelar di un guest masha speshal mas, ku ta Mister Sap. Sydney, Dora, Mister Sap ta bai join nos tambe. Tambe ku esei mi ta kere nos tin un kos masha grandi ta bai pasa, ku ami ku mi orkesta kompleto, huntu ku Yumaria, huntu ku Rich Pieter, ku Dibo Di, i partisipashon speshal estelar di Mister Sap. Un placer, great. Randall a bira wak mi pero mi a nos a papia caba dus Randall a bisa mi di bo si sosode cu bo sali rey di tumba corda nos tin afspraak anto nos tin cu cumpli logicamente. Wanneer tur hende sa ku mi ta forma parti tambe di orkesta di Randall, dus esaki ta un presentashon ku ya kaba ta di boek, dus mi tin ku kumpli kuné. Dus tur hende por ta trankil, dus lo mi tei henter e anochi aki. Pues e nochi ei Randall Carson. Ku nos ke? Unda nos ta bai kuné? Kon nos ta yama e fiesta? Anto semper ora ku nos tin e promé reunion, e e reunion ta bira manera un hilariteit, nada serio, pasobra nos ta keda bini ku yen nòmber, yen nòmber. Na un momento nos a kuminsá pensa, Ey, nos ke bai bèk den tempu, anto nos keda bai riba un dje tumbanan ku a hasi hopi, hopi, hopi estrago. Ku ta un dje tumbanan ku temporada di karnaval, si bo no tene e tumba di zona un par di biaha, anto ora bo sa ku bo tin un problema. I ta p'esei nos djis kambia e nòmber un tiki asina, un krenchi asina, i e tema di e fiesta e aña aki ta Bin, Bula Den. Kende nos ta sigur ku e anochi ei e tumba di Bin Bula Den ei lo ta zona sigur sigur. Nos sa ku Mister Sap lo ta bai bini ke ta bai presentá algu tremendo pa nos. Mi sa ku Meneer Sap mes ke bisa algu. Bon tardi tur hende, ta un placer di por celebra hunto cu Render cu su big band, hunto cu Lions. 152 aña di farándula. Mi ta kere ta Paton ku tin mucha nan ke trosa. Mi ta sinti mi mes mucha ku nan, anto mi ta kere e dia lo ta grandi. Tur hendenan ku ta sinta wak i mira pa nan bin paga e 250 euro pasobra nos tur ta kontribuí pa algu bon. Ya mas danki, nos lo tei. Un detaye chikitu pa mi antisipá riba kalkun pregunta. Den e temporada aki nos sa ku loke mi ta djis pa mi remarká ku e kantantenan akinan ta bai tei pa nos presentashon, right? Kompleto durante di ke men nos ta bai tin un konsierto durante henter e konsierto nos tin partisipashon di di Rich, di Jumaya, di Dibo i di Mister Sapo. Ke men esei ta un kos chikí ku mi kier a bisa aserka. Nos kur nos tin a urgi tur hende bini di un forma kómodo, bini ku sapatu kómodo pasobra bo ta bai keda balia henter anochi. Un kambio chikitu ku nos a trese pa e aña aki, entonces e ta hopi importante pa nos menshoná ku e bia aki nos lo no tin giveaways na porta. Pasobra nos ke pa kada ken mes kuminsá bini ku nan fantasia, bini ku nan alegria. E fiesta aki a kuminsá tantu aña pasá el a kuminsá chikitu aki den den e sala aki, ora ku el a krese ku el a bira un tiki mas grandi tabata ariba den e restaurant, despues el a bira restaurant ku e gardensnan, anto despues el a krese bai abou. I e fiesta aki antes e tabata un fiesta ku hendenan tabata disfrasá, mi ke men disfrasá bai òf manera nan ta bisa. P'esei e aña aki si bo ke disfrasá, bini ku bo disfras, si bo ke bini ku bo propio props, manera nos ta yama nan, bo propio lus ku bo kosnan, bini ku nan. E aña aki nos lo no tin nan pa e simpel echo i motibu ku nos ke spar esaki ku tur rèspèt pa nos por hasi mas na komunidat. Nos mester ta hopi sinsero, nos ta haña kosnan ki sumamente leuk, pero nan ta pida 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 kosnan ku ta kostoso i nos ke tòg ku e sèn aki i invertí el'e den e parti di nos komunidat ku tin mas mester di dje. Mi ta djis rekapitulá tur kos. Fecha, tres di febrüari, e ora, nueb'or pa dos'or, e lugá, akinan na kas, Fort Nassau, akompañamentu musikal di Boogeyman, Era, Randal Corsen i orkestra, karchinan ta solamente 250 florin, mi ta bisa bo solamente 250 florin, pasobra abo ta hasiendo un donashon na bo komunidat di 125 florin i nos ta sòru pa 125 florin so bo ta bay pasa un anochi tremendo. E aña aki meskos ku aña pasá nos ta bay hasi e fiesta, nos ta bay konsentrá masha hopi mes riba e parti abou. I tambe nos lo ta bai riba e di dos dek. Mi ta kere mas den transcurso di dia prome cu nos yega na e fecha, nos lo ta manda e diferente press releasenan y e diferente potretnan pa tur hende mira con e setup ta bai ta. Manera tur aña nos lo ta bai tin transporte, nos ta bai tin parkeermento cu ta bai ta na Enia, na Tele Curaçao, dus e diferente areanan e informacion ei tambe. Narmate ku dianan ta aserkando, e informashon ei ta bai sali tambe den prensa. Ta hopi importante pa nos sigui instrukshon di e bewakernan. Nos ta zòrg pa nos tin sufisiente konvoi pa transportá tur hende bai bini, tur hende ta yega fiesta, nos ke pa tur hende yega sano i tur hende bai kas sano tambe. Ke bendishonnan no ta keda mi nada otro mas di yama danki na nos sponsornan. Ku ta Curaçao Beverages, Coca-Cola, Licores Maduro, White Label, Bacardi i Polar, The Trader Restaurant, Fort Nassau, Destination Curaçao, Loud and Clear, Venequick, Helper i logicamente e sponsor di mas grandi ku ta bai ta e pueblo di Kòrsou ku ta bai kontribuí ku e karchinan pa Curaçao Lions Club sigui hasi nan proyektonan. Mi kier a yama boso masha danki i mi ta pasa e oportunidat e ora ei over Pa si tin algun pregunta. Ku era tambe ta bay duna nos mane semper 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 un tremendo presentacion. Pasobra era nunca nos a hera. E reina di ambiente. E reina di ambiente. Dario ta tin gana di bisa algo, dirigi algun palabra? Sí, manera mi ta bisa hoy, bon tarde sorry na tur e e prensa presente. Manera sa costumber di era. Nos lo bai duna tur ku tin i nos lo sòru sigur pa e ambiente lo bai tei na e anochi di Lions Bay. Basta aña kaba ku nos ta huntu ku Lions i era manera ta e banda di Lions. Anto e hende tambe nos lo ke nos lo bai duna tur lokual ku tin pa e nan por pasa un bon anochi na e aktividat di Lions. Tin mas pregunta? Si no tin mas pregunta, danki na boso presencia. Recordando bosan dia 3 di februari for di nuebe ora djanochi akinan na Fort Nassau, 250 florin, all inclusive, karchinan obtenibel na Mensing's Caminada y cerca miembronan di Curaçao Lions Club. Masha masha danki, danki na Layo, Mister Sap, Randall, Bibo, Yumaira, Heidi y Claudia, Ellen. No bay ainda keda un rato cu nos. Intercambia di opinion, haci bo entrevistanan si bo ke apart y pasa felis felis atardi. Danki un bia mas pa coopera cu Curaçao Lions Club.